Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa jid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa jamalika ala sayyidi ibadika wa asrafi ibadik as'adi al-arabi wal ajam wa imami taibata wal haram wa tarjumani bilisanil qidam wa manba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikam Abil Qasim Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zurina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam jidu sarfai ya Rabb zidhu sarfai ya Rabbi karman wa ta'zima wa mahabatan wa rif'atan wa birra wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum. Hidupin bang dulu, hidupin. Hidupin. Ada kabar apa bang? Kabar saya baik bang. Abang dari mana mau ke mana bang? Rumahnya repot banget pakai rombongan segala. Kalau abang nanya saya dari mana, udah pasti bang, saya dari rumah. Tujuannya ya mau kemari bang. Lah emang abang belum dikasih tahu sama abang punya juragan? Saya belum dikasih tahu bang. Karena saya belum kasih tahu bang. Kalau saya belum kasih tahu, abang sudah tahu, namanya abang sok tahu. Sekarang saya kasih tahu bang, biar abang nanya semua di sini jadi pada tahu. Bang, pepaya matang beli borongan, beli di kota buat begawan. Ayo datang nih bang beserta rombongan, pengen minta bapak imam punya anak perawan. Abang datang kemarin, jadi masih bakalan perawan abang imam bang? Lah iya, masalah antara nenek-nenek di rumah gua juga banyak nenek-nenek. Tahu aja lo ada yang cakep. Lah kawan, ya, kata yang cakep, jandal bibir gua tahu. Buat siapa bang? Buat abang? Wah, masih buat saya udah punya bini bang, kagak mungkin itu. Ya bang, nggak boleh bicara begitu bang. Di dunia bang, kalau soal perkara ini kayak bang, kagak ada yang kagak mungkin, mungkin-mungkin aja ya bang. Bang, beli tepung terigu, bikin kue cincin buat dibagi-bagi. Maksudnya? Kadang kita orang kampung suka belagu, udah miskin, mau kawin lagi. Wah, iya, abang kalau ngomong bisa aja. Udah bang, nggak usah ngomongin masalah kawin bang. Kalau bini saya tahu nih bang, urusan bisa banyak. Bang, gimana-mana yang namanya laki, yang namanya suami, kagak ada yang takut sama istri bang. Dia menghormati, menghargai seorang istri. Ini sebab lantaran abang ngomong kayak gini, terpaksa rahasia yang selama ini saya simpan, saya bongkar ini. Rahasia apa nih bang? Bang, Cikini jauh dari Cilebut pakai kain, pergi ke Kuitang. Kalau bini saya tanya, waduh, bakalan ribut. Mas kawin aja boleh ngutang. Coba itu, mas kawin boleh ngutang. Aja ngomong kawin. Sampai sekarang belum lunas. Baru cicilan ketiga, kurang 7 lagi. Jadi kalau bukan buat abang, buat siapa bang? Nih bang, buat juragan muda saya. Nama panjangnya Bang Saripudin. Oh, buat Bang Sare. Lah iya. Ya, Bang Sare masih kenal itu. Gitu. Itu Bang Sare ganteng banget. Apa bang, ganteng? Bang, nasi belum matang namanya Aaron. Dibuat mindo, perut bisa sakit. Bang Sare ganteng kayak bintang sinetron. Sama Aliando, beda-beda dikit. Oh. Awi Ando mana? Awi Ando tukang daun. Ngomong-ngomong, saya pengen nanya nih bang. Apa anak perawannya Bapak Imam di dalam, apa dia udah siap bang? Lah, itu dia bang. Itu di pagi mana maksud abang? Bang, naik kereta dari Buaran hari Minggu nunggunya rame. Orang kata neng ulang kagak sabaran nungguin malam pertama. Maksudnya begitu Bang Syarif, kita udah kaget aja. Kirain kenapa lagi ya bang? Kalau kayak begitu bang, udah pantas banget bang. Orang Arab pulangnya ke Arab pakai celana diganti kain. Kalau yang benar di dalam udah siap, apa lagi bang? Di sini Bang Syarif juga udah siap. Bagaimana kalau langsung kita nikahin? Buset deh. Main nikahin aja enak banget kalau ngomong kalau kayak buang ingus bang. Iya. Bang, kalau abang tahu beli semangka di pasar Mampang beli 10 berat bawahnya. Terus? Kalau perkara nikah mah itu soal gampang. Apa abang udah tahu syarat-syaratnya? Udah ada syaratnya bang. Lah jelas ada syaratnya bang. Bang, saya kasih tahu aja sama abang neng Wulan bang, anak kesayangannya Baba Imam bang. Dari kecil digedein di sekolahin, masa orang pintar main kasih-kasih aja. Lah kantor kayak tetangga saya lagi. Ini tetangga abang kenapa ya bang? Punya anak cakep, montok, botok, orang pintar main kasih-kasih aja. Akhirnya nyesel orang tuanya. Kok bisa nyesel orang tuanya bang? Bagaimana kagak nyesel bang? Jalan buntu menuju taman dulu bisa lewat, sekarang di tembok. Punya mantu, kagak taunya preman. Di selawat orang bukan sama gua. Wah, itu mantu biangsak namanya itu jilajis banget itu mantu. Ya. Tapi bang, Bang Syarif jaminannya saya bang. Emang bener bang, kunci gembok kunci bergantung. Kalau didiemin lame-lame berkarat. Emang di mana-mana bang yang namanya orang mabok kagak ada yang beruntung. Rugi di dunia, apalagi di akhirat bang. Ya bener itu mah. Tapi saya dengar tadi ngomong-ngomong ada syaratnya bang. Ya iya bang. Baik bang, kalau begitu bang naik metro mini ke naik nyausin, panas-panas tetap dijalanin. Betul. Syaratnya apa ya? Tolong sebutin, abang minta tunggu mana, saya bawain mana. Bisa pokoknya. Ya gua popong. Jadi abang pengen tahu syaratnya bang? Ayo pengen tahu syaratnya bagaimana bang? Bang, syaratnya bang. Bang yang ngasih tahu. Gue ngasih tahu. Bang ngasih tahu bang. Ya bener ngasih tahu. Bang, Peh, gua ngatur di lagunya bang. Terbang melayang mencari makan. Juragan Kagak pandang hati bang, asal banyak duit banyak. punya banyak kontrakan. Iya, syaratnya orang ini bicara bisa kagak ini kalau syarat kayak gini? Iya. Bang, kalau urusan sembahyang sholatnya saya bisa ngejamin. Tapi kalau urusan banyak kontrakannya bang, saya aja ngontrak bang. Salah itu mah salah. Lah, ya bener bagaimana ini? Yang mas syarat yang beneran dikit lah. Malu-maluin gue lu lah. Bang, syarat yang bener deh bang. Ini bagaimana ya? Dari rumah menuju taman, rumah terkunci kagak bisa keluar. Syarat pertama mesti seiman, harga mati kagak bisa tawar-tawar. Nah, kalau saya ini saya setuju ini bang. Lah, emang mesti begitu bang. Kita kan orang muslim bang. Apalagi kita orang Betawi. Yang namanya orang Betawi itu agama nomor satu bang. Buah duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih. Beda suku masih bisa kita timbang-timbang. Tapi kalau agama beda, nggak ada bang toleransi. Bener itu bang. Jadi bagaimana bang? Main bola main di taman bang. Kalau satu beramai-ramai. Alhamdulillah kita seiman. Kalau begitu abang Sorowongan sudah tentu saya terima. Wah, jadi saya diterima ya. Udah gampang bang. Ayo masuk dah. Ya. Lah, buset. Lah. Ya. Itu bagaimana urusannya? Katanya udah diterima lagi dihalang-halangin sama Pak Kupain bu ini. Ya bang, lu pada nggak sekolah ya? Lah, memang apa? Yang namanya ada syarat pertama udah pasti ada syarat kedua ketiga bang. Saya kasih tahu aja sama abang di belakang Mbak Beyong pesen sama saya bang. Pesen bagaimana dia ngomong? Dia bilang begini bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga ke taman mini. Gua bingung nyari mantu yang bisa main pukulan, dia bisa ngejaga bang. Kalau dia udah punya bini. Bisa main pukulan maksudnya bagaimana itu bang? Saya kurang ngerti bang. Nah, maksudnya begini bang. Nah bang Sarip sama Neng Wulan udah duduk nikah, otomatis dia pergi bulan madu pergi jalan-jalan. Oh begitu. Nah di jalanan digodain orang tuh. Neng Wulan. Yang mesti bilang kan bang Sarip. Lah masa kita enakan dia kawin kita berantem mulu. Lah bener ya, kira ditabokin dia lagi ucap-ucap kaki ya. Iya. Kalau kayak begitu mah abang jangan khawatir bang, abang orang Betawi, saya juga orang Betawi bang. Yang namanya orang Betawi selangkah dua langkah udah pasti punya mainan, punya tanah, tanah sawit badan basah habis mencangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul bang. Nah ini yang Betawi model ini. Lah udah. Tapi itu Betawi dulu bang, Betawi sekarang belum pada semuanya bisa main pukulan bang. Nah, ini bagaimana ini? Sekarang begini aja deh bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli ban saten lipatnya lurus. Abang betul itu kata abang, coba bang, saya lihat nganten, gua kasih jurus dua jurus, bang saya dua jurus ini. Jangan bang. Yang mau kawin udah bukan lu. Lah gua tahu ini udah punya bini, bang Sarip di kantor kayak begono. Bang Sarip udah rapi bang, masa disuruh buka jurus. Bang, saya kasih tahu abang yang namanya nganten di mana-mana udah pasti rapi. Nah, terus? Yang Jember ono no? Ya lu kata Jember. Ya lu makanya jangan bengong aja tengah-tengah lagi. Bang Sarip kalau disuruh buka jurus dia bukannya kagak mau, dia bukannya kagak bisa bang. Terus? Bang beli batu virus di kota Batam belinya 3 rendemnya di kolom. Kalau masalah tapi sayang dia lagi nyimpen tenaga gua ntar malam. Waduh, gimana mau ngapain? Bilang mau aja kali ya, gimana? Coba itu. Jadi siapa dah yang mewakilin? Nih yang mau mewakilin tukang ondel-ondelan nih bang nih. Udah tukang ondel. Kayaknya dia lagi sedakap aja nih bang. Ya. Jadi ayo nih bang. Lah iya, udah sedakap aja. Disuruh nandak gimana? Juru bukan jurus bang. Maksudnya begitu. Tunjukin bang mainannya yang paling bagus. Pinggir pinggir. Orang banyak belum siap. Dan dia diam aja orang bisa kotal bang, bagaimana dia bergerak. Tapi ngomong-ngomong itu jawara saya udah nunjukin kebolehannya bagaimana bang. Bukan main bang, hebat banget itu. Apaan bang, hebat. Iya. Bang Nas makan soto babat baru setengah matang dimakannya keras. Lu baru segitu aja bang bilang hebat. Mau belajar, datang ke rumah mau beras, bisa pakai kontainer lu bawa ke bawah. Ngapain? Gue main dagang. Ada jawara awam mainannya kayak main semen tahu. Jadi abang pengen tahu mainan jawara saya? Iya, malah sedang kembali tulak pinggang, jangan-jangan kayak ketel kagak ada air jangan. Di sini kagak. Bang nih, kalau yang neng bulan nih. Mana ini? Kenapa tukang kangkung dibawa kemari bang? Dikit aja keluarin. Coba gue pengen lihat. Buset, bukan main tetangganya pemiring begitu ya. Ada takut encoknya kamu bang. Mana jawara yang mesti dirubuhin duluan ini bang nih, biar supaya juragan saya bisa masuk di pelaminan bang. Waduh, jadi abang ada banyak orang banyak tamu dan minta jadi berani bang. Kiranya abang ada kebuburan, bang ada kebiasaan, rubuhin dulu nih bang. Mana jawaranya? Bang. Lah mana? Itu kayak baju merah. Buset kalau kelihatan, lu jawara kecil banget. Emang lu mancang loh. Makan lontong isinya kentang, enak dimakan pakai cabai rawit. Lu berdua kecil berani nantang-nantang, lu diberi berapa duit? Bang, saya kasih tahu aja, sama abang Apa? sekolahnya paling pinter bang. Paling pintar kenapa? Lah soal 10 yang salah satu doang. Oh, yang 9 benar. Kagak diisi. Lu sambut ledek. Kagak diisi, salah semua lo. Kalau itu bang tandingannya bang, saya keluarin bang tandingannya juga. Mana? Nih, takut refleks. Iya, lu jangan nih. Lu lawan nih. Bang mana bang dari bang? Nih, ayo bang. Bang beli kondangan lewat jembatan dari rumah kampung seberang. Bang dari tadi bang katanya kesemutan. Udah lama lu orang. Jadi mana yang bang? Nih, ayo bang. Aja lu jadi bang. Iya bang. Bang paling enak makan baju minum kopi rasa nikmat. Anak-anak masih bonsur. Jangan pergi dong kalau sangat. Abang jalan gampang aja bang. Kelapa muda dimakannya enak. Kelapa tua bisa dibikin minyak. Tampang aja masih anak-anak. Asal tahu aja bang, minyak aja banyak. Tahu. Jadi apa ya bang? Nih, ayo bang. Aja dulu nih bang. Iya bang. Bang, ada awan ada bayangan. Rambut pintar bang. Lu jangan usah jadi palang pisangan. Belum tahu tuh gue. Emang siapa bang? Ya. Siapa lo? Siapa? Ya, nggak tahu. Abang, ayo kasih tahu nih bang. Nama ayah Rajali. Abang kenal gak orang yang namanya Rajali? Kenal bang, namanya tukang bakso mana Raja bang? Iya, abang ayah Rajali asli bang. Orangnya manis, makanya jadi orangnya manis makanya jadi. Ini tantangan ya buat lari. Oh jadi pantangnya pelari bang? Iya bang, bang ikan bawal banyak dikali di jalan nelayan di daerah Ciawi. Kalau ada yang jual udah pasti saya beli itu semboyan bang anak Betawi. Jadi udah bang bang. Iya bang, ayo bang kita lanjutin bang. Ya udah kita break. Bye bye tong ada telotok kita tadi. Iya, seperti orang ditendang ya. Bukannya tendangan tanpa bayangan. Iya bang. Oh jadi jarinya bang? Iya bang. Bang mau pergi ke musola. Musola itu di jembatan. Jadi bisa kalah bang. Apalagi mau penyakitan bang. Enak aja bang kalau mau pergi kondangan lewat jembatan. Mata ngantuk sampai kerawang. Kata siapa ya penyakitan? Orang cuma. Udah kata bengek bang. Emang berani gua bang? Berani bang. Bang baju warna hitam. Dipakai paksa anak kagak muat. Supaya benci berantem nggak terpaksa apa boleh buat. Apa yang boleh Sini buat? kentang, sini kentang. Kentang sini juga ya, Mak. Kentang, kentang, kentang. Udah mau kena. Beli juga lu bang. Boleh. Oh. Lah ngapa lagi? Ya, saya kesian amat ya. Masih kecil utangnya banyak. Emang ini mau kemana sih bocah? Lah dua lawan satu kalah. Ya. Ada lagi bang, jorok bang. Gua bang apa? Mau jorok bang. Dia apa? Gede banget bang. Ayo aja dah. Ayo banget bang. Apa ngeliatin aja? Ayo. Makanya kalau lagi palang pintu mandi dulu, belum mandi ya. Sama bang. Apa? Kita dari pasar minggu, terus pohon pete, udah lu. Maksudnya? Bang, lu kerja udah banyak lagi, bilang ete kurang banyak lu. Iya, kesian amat. Mana jawara timpalan gua? Jawara timbalan lu bang. Mana lu? Lu bilangin sama juragan lu, andai kata jadi duduk di pelaminan, pelaminan gua tebas. Makasih abang. Aku lah betot. Gua suruh duduk di mobil. Mobilnya bocor. Mau duduk di mana? Ayo. Muka gua bayar lah. Jadi pinjam. Bang, dulu bambu, sekarang paralon ngampar ribunya ringan. Kawan gua boleh rubuh, tapi gua belum. Bang, kenalin si Gopar belum ada tandingan. Oh iya, ini belum ada tandingan. Belum ada tandingan. Bang, Ngapa? kelapa garing. Bang, pilih yang baru dipetik. Abang karena saya jadi tanding. Bentar lagi saya masukin dalam plastik. Sobu larangan lu. Macem-macem aja kalau ngomong. Ngomong gua rambutan. Semangat amat roman ini. Bayar berapa lu bang? Udah diharap gua. Iya, hilangnya pakai semur jengkol atuk dong, kapan seger, Mas. Bang. Bang. Hei, Bang. Lah, apa lagi? Pantun gua lupa, Bang. Pantun lupa ya, elah malu-malu. Bang lupa. Udah ikutin gua. Naik perahu Naik perahu di banjir kanal. di banjir kanal. Banyak ikan mujair Banyak ikan mujair yang pada mabuk. yang pada mabuk. Lu belum tahu. Lu belum tahu. Nih, gua jadi orang Gua terkenal. jadi orang terkenal. Kalau buang air, Kalau buang air, kena cebok. kagak Iya. Lagi aja. Pantun lupa, anjing lagi cebok. Lah, belewer ada air. Bang, jalan-jalan ke tengah sawah bang paling enak deh sepeda ontel. Di depan Jawara bang lagu keren ondel-ondel. Ujung ini ondel-ondel begini. Iya. kayak ondel-ondel dong. Iya. Bang, makan sate campur perkedel, cuci mulutnya pakai gerondong. Terus, biar kata muka gua kayak ondel-ondel, tapi banyak cabe-cabean pada berebut gendong. Cabe-cabean yang gendong lu, Bang. Tanya orang pasar Jakung, Bang. Itu kangkung, Bang, lu gendong. Lu udah pikulin dong. Panggul ini lu bawa. Oh, Bang, kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Kalau mau jago berantem nyawa kita berantem bang, jangan ada yang berhenti sebelum lu kebaran aja. Bang, jangan-jangan ke botangan, lihat bukit tuh dan larangan. Lu kalau ngomong jangan sembarang, kita buktiin siapa yang bakal menang. Oh, karena ame belarang kupu-kupu. Itu terus biar rame Jawa kita adu. Ayo aja lo. Gimana lo? Ini baru satu gebrakan aja lu keteter ya. Lu udah kalah. Udah kalah. Udah lah mundur. Lah, belum. Lah, itu masih berdiri ya. Bagaimana urusannya? Satu sama. Satu sama. Satu sama biarin dah. Bang. Jangan sampai kalah. Dua. Kuat aja di sini ikan. Lah terus bagaimana? Lah, kata siapa kagak pakai golok lah. Lah, lalu kok bisa jadi? Ntar gue tambahin kalau bisa ngalahin. Kalau nantangin. Ada pesan-pesan terakhir buat bini lu. Ada pesan terakhir buat bini. Ada aja bang. Ada ada. Baik kalau begitu. Bini, tapi, bang. Lah, lu ngapain lu? Oh. Ada mana? Ada pesan terakhir kalau buat lu nih? Kagak ada bang. Hah? Gak ada. Ya, ini kesian amat. Banyak. Ada. Nah, pesannya apa ya bang? Apa sini bang? Bang naik perahu di banjir kanal bang. Salah bang, gua bantunya bang. Bang, papaya di pinggir sumur. Jangan dibiarin bakal apa teh. Kalau saya kagak ada umur, tolong kuburin saya di makam pahlawan Kalibata. Wah, siapa lu bang? Pahlawan bukan, serdadu bukan, hidupnya udah nyusahin lu. Pakai segala ngumpulin di makam pahlawan Kalibata. Kurang lu bang. Lah emang apa? Kemarin latihan kagak kayak begini. Lah, ya kalau itu bang latihan kalau ini udah beneran. Dibayar pakai beneran. Nah, iya, bagaimana nih bang nih jawara abang tiga-tiganya udah pada joprak, udah pada tepat. Apa saya sama rombongan udah boleh masuk? Sebenarnya jawab orang apa cakep bang. Nah, Orang saya pada tunggu semua bang. Tapi kagak kami bang, yang penting ada budaya kalau kita laksanakan yang bukan begitu bang. Bener bang. Budaya mencari makan berarti di waktu pagi budaya perlu kita pertahankan. Kalau bukan kita siapa lagi? Bener bang, kalau abang beli ikan tenggiri kudu kita jaga biar kagak dimakan kucing. Kita harus idolakan budaya sendiri, jangan bangga sama budaya asing. Bener itu bang. Oke bang, kita masuk dulu bang. Lah, masih ada lagi bang? Ada satu lagi bang. Baik bang, sebutin jangan lama-lama bang. Bang, ada lalat di soto babat, soto ditukar sama buah nangke. Silat shaolin abang-abang pada hebat, tapi kayak saya pengen denger abang bacain lagu sikit. Jadi saya suruh ngaji di mari bang. Dengerin ngaji bang. Kalau begitu abang jangan takut, abang jangan khawatir bang, tumbuh ketan jadi hidup perlu ditapin. Bertahun-tahun anak bertahun belajar ngaji, ini lagu sikilnya abang tolong dengerin. Baik bang, saya dengerin. Yalil assalamualaikum ya ahlal bait sa'id.